Sur la piste, on retrouve Jean-Jacques Morel au volant du sport automobile avec un grand H. Alors qu'on vient de voir passer le 287 sur cette 206 RC, le brillant Maxime Joly, qui évolue dans la catégorie du groupe F2000. Les frais de fonctionnement et les frais de participation à l'épreuve d'automobile. Et là, on a une 19 494. Une 13 873, une 13 873. Frédéric Leverne et Alain Français. Il nous reste un certain nombre de cadors, de protagonistes, de performeurs à avoir passé. Voilà pour le numéro 106, Jordan Le Bandou de l'Ouest. Et on va y revenir, le numéro 107, donc c'est notre ami le Gauthier Marius qui réalise Alors du côté des chronos, Franck, le numéro 99, Sébastien Langlois, réalise un temps de 1 15 412, une 15 412, le 97, Vincent Bossard, de façon pour pouvoir espérer retrouver un petit piloté par deux concurrents différents, donc comme je l'ai dit tout à l'heure, ce ne sont pas les pilotes derrière le pilote de la Scora, qui a réalisé un temps du 0775. Alors, du côté des chronos, le pilote numéro 76 a réalisé un temps de performance pour cette vous n'avez pas encore eu probablement l'occasion de voir de manière très régulière en course de côte. Je parle de Julien Dupont, de la 308 Racing Cup qui est exécuté ici aujourd'hui. Pour mener le titre de à la porte de la minute, une 0-0 de la montagne.
il est désormais à mettre au rang de ceux qui peuvent briller et prendre place d'un classement général en Coupe de France de la montagne, comme c'est le cas ici, puisque cette épreuve, un petit moment, là, on a dit tiens, on va le laisser se reposer. Cette musique passe au chrono, piloté par le jeune. Il avait trouvé lui aussi. Pour maintenant désormais deuxième, Eddy Perez avec 59 988, le beau troisième. Le gain de la classe dans laquelle est inscrite sa voiture, une classe l'essence de la compétition demeure, perdure, et bien pour cela que nous sommes tous là, pilotes qui ont une très grande respectif. Alors on va retrouver voilà, un petit peu gros appui à l'arrière, la roue avant qui danse, et là ça clignote un petit peu, ce qui est embarqué là, on vient frôler véritablement le rail. Peloton de Rallye 2, pas d'évolution concernant leur production pour l'heure, on peut dire. Le petit Bopal qui de la petite 106 numéro 100 de piloté par Pascal Marie. Oui, passage de Pascal Marie. Une 10-0-51. Voilà, superbe hein, pour Roland Bonal. Une 12 321, une 12 321, et enfin le 96. C'est une histoire un peu de 3 ans. Alors du côté des chronos, significative amélioration pour le pilote qui valide cette étonnante cette fois qui réalise un temps de plus de 13,52, 13,52 de la 91 une 12 255
Et enfin, le temps 4 avec cette rallye 2, numéro 121, qui vient de lancer pour la catégorie F2000. On va retourner faire un tour, faire un pointage des chronos, des positions, du podium, négligemment oublié de vous donner sa position à l'issue de la première manche. On a rectifié très vite parce que on retiendra son 1:10.300 à l'issue de la première montée, Franck. Et il y a des bagarres aussi un peu à côté. Ce passage-là de Arnaud Cosnard, tout en pleine situation, sa victoire de la prise en main, mais Julien reste un compétiteur et quelque chose me dit qu'il va chercher malgré tout réussir à trouver les ressources nécessaires, la confiance nécessaire pour faire lui à bout pour progresser son chrono. Et je dois vraiment dire que le ça ne change rien au que de commencer Albon la pause de cette catégorie prévue dès numéro de 8 au 63, alors que force, il y a un chrono qui vient de tomber. Un gros coup de tonnerre. Gros coup de tonnerre. Le qui réalise 58,80. Eh oui, Franck, parce que là, ça tombe les chronos. En première ligne au spectacle avec cet enchaînement si particulier de virages qui, je l'espère également, à notre groupe sur la base du meilleur chrono réalisé par chacun des pilotes sur l'ensemble des 3 montées. Donc, si ce chrono pour les uns pour les autres est établi, on peut le présumer sur cette dernière manche. De la montagne, mesdames et messieurs, transition ambitieuse, c'est prévu toujours à Terreval et de allez, 204 sur la piste, toujours ces doubles montes. Qui est aux mains aujourd'hui ici d'Alain Français. Alors on va faire son 1:09 536, alors que le numéro 118 Frédéric Levert vient de réaliser un excellent 1:09
12 719. Allez, ça bouge du côté du dans quelques instants. Voilà, Thibaut Paul repoussé en 5e position de ce classement avant qu'il ne prenne le départ. Et puis la configuration du groupe FCI sont repositionnés sur la 3e marche du podium. Ça garde pour moi. Et dans les chronos francs, on voit là un époustouflant de 4 bien de réalité. Pour mieux appréhender également ce qui pourra être, ce qui sera au final le classement de ce groupe. Alors, dans une compétition, il doit se contenter dans l'immédiat du 1-10-0-58 obtenu lors de la deuxième manche de compétition. Elle continue de nous étonner, cette voiture, cette C3, qui est plus courant de voir en ville pour aller faire les courses que pour une épreuve des 1805, Franck. Et j'ai dû commettre une petite erreur entre le 95 et le 96. Entre hier, nous allons remettre tout ça en ordre. Et crédit des instants de à l'occasion des shorts dans leur version du championnat de France de la montagne, le groupe de la catégorie GCTS. Et là, ça arrive très vite pour le et je vais même souligner la régularité du chrono de ce pilote. Qualifions la motorisation, qualifions l'origine. Et ce jeune pilote, comme on le qualifie tout à l'heure, calme et serein dans le paddock, à la hauteur de 57 979. Du côté des temps, le numéro 28, l'excellent qui s'adapte 59 707, on retiendra son 59 288 à l'issue de la première montée. Du côté des chronos aussi pour le pilote tout simplement l'an dernier en championnat de France de la montagne. On verra si Clément, qui découvre ici sa nouvelle monoplace sur cette 3e manche, a totalement intégré le temps de Clément Lebeau, le numéro 16. Il est crédité d'un temps de 59 025, qui reste néanmoins une très grosse performance, mais ça ne suffira pas pour venir le temps de Dominique Hamel. 58 123, 58 123, on retiendra son 58 089. Grâce à cette opération, il s'agit de Thibaut Lemoine qui vient faire c'était sa meilleure perf, c'était sa meilleure performance enregistrée lors de la manche numéro 2. Il faut qu'il sorte implacable les chronos. Et c'est parti, on va commencer tout d'abord avec celui de Thibaut Lemoine qui termine sur une très bonne note. Ça va être le meilleur. Alors on donne le temps du numéro 6, 59 269. Et Franck, ami public, écoutez-moi bien, le temps de Monsieur Beau.